Chronicles bunyi na bungsom pathum na Jeroboam kumsom le kumriat alal kumin Juda ho chunga Abijah alal trana Jerusalem kumthum alala anu mingchu maaki Gibea mi Uriela fanu ani tin Abijah le Jeroboam chu anin dova tin Abijah chu an sipai indomi mi huaisen nuai li than thiau nen an vabeya tin Jeroboam chuan mi chak huaisen than thiau nuai riat inzarin alo dova tin Abijah chu Ephraim tlang rama Zemaraim tlang adinga o Jeroboam Israel ho zong nen longai tharau lalpa Israel te pathian chuan Israel ram chu Davida le afa te hena chi thuthlungin kumkhua atana peti sheom tak in nilom ni nima sela nebada fapa Jeroboama Davida fapa Solomona chi alo chu apu chunga alo hel tamaya tin Rehoboama alanau pana arilru alanema alo dodal theilo lai khan Solomona fapa Rehoboama kalin mi bengtlalo ho beliela fate an pungkhoma tin Davida fapa te laka hian lalpa ram chu do thei inin ringa tampo in tam lea Jeroboaman pathian atana asiam sak cheu rang kachak bong no lemte po in hena a boka lalpa puithiam arona fapa te le Levi ho te chun hot chuakin ramdang mi te ti dan angin puithiam inin siam anilom ni ti chuan bong tuai le beram pasaria ronin hlana piang te chu pathian ni loilo puithiam an ni theizel maya ni ma sela ke ni zong lalpa chu kan pathian ania ama chu kan hoisan lova lalpa tana rong bol tu mani na theu thok arona fapa puithiam tele Levi ho te kan neya tin ni tin le zan tin lalpa tan halral thil han te rim tuite an hal thina chang chia po do kan thiang hima anda feldiam thina tlai lama piang hal turin rangkachak khon varda na a khon vartenen keini zongin lalpa kan pathian thupek chu kan zom renga nang ni ro chuan ama chu in hoisan ani tin ngai te u pathian chu kan ma hruain kan hena a oma tin a puithiam te an to toro tanang ma ni hnot tura ham turin an boka o Israel tha te u lalpa in pile pu te pathian chu dolul su in huingil top leilowange ati a nima sela Jeroboam chuan an hnunglama achan ruk tira ti chuan Juda te malama an oma chang rutu te chu an hnunglama an oma tin Juda te chu an han le hoi chuan ral chu an hnunglam le an malama an lo oma lalpa chu an aw ta a puithiam te chuan to torot an han hama chuti chuan Juda te chu an aw ta dura chutia Juda te an aw dur chuan heti hi ani a Abijah le Juda ho ma chuan lalpan Jeroboam le Israel ho zong chu atitlom ta a ti chuan Israel tha te chu Juda ho ma chuan an tlan chia pathianin an kuta apeta a chuti chuan Abijah le a ho te chuan an that ta chiam maya ti chuan Israel mi than thiau nuai nga an thata chumi tuma Israel tha te tlom dan chu tiang chu ani Juda tha te chuan lalpa an pi le pu te pathian an rin awangin an ngam ta a tin Abijah chuan Jeroboam chu a uma heng khuwa te hi alak saka Bethel le a khoper te Jesana a khoper te nen Ephron a khoper te nen Abijah lal chung chuan Jeroboam an din chu ale na anei talo lalpan ashema athita a Abijah ero chu alo chakta deva nupui som le pali aneya fapa som ni le pani le fanu som le paruk ashinga Abijah chan chindang tele a omdan te athu soi te chu zol nei idova shilfi anabuwa achuang ani